Job Thawngno lai-at lungsim limlang sung pan hi. Ngaihsut kibang lo mi nih nasep khop pen tha kituak lo bawng lengkai tawh kibang hi. Ui in a kihtakte tawng in a kihtak lohte pet a, mihing hong kihtate in hong koko in, hong kihta lote in hong su-ek hi. Pasian in mawhna pulak pah lo thuk pah lo a, a pulakte mi mai-ah pulakin, a thuhkikte a khangin thuk hi. Tulai tangval nungakte ki-it loin kingai uh a, khantawn ading hi lo, tawlkhat adingin kiteng uh hi. Na lian khat i sep zawh ciang bekin phatna kingah a, na nengno khat i sep khialh ciang nangawnin gensiat kingah hi. Mi pawlkhatte a mipum piangthakin a neihsa piangthak lo a, mi pawlkhatte a mipum piangthak loin a neihsa piangthak hi. I piak ding sumpi a tawm ciangin kithuman zo lo a, i piak ding sumpi a tam ciangin kihaza thei hi. Nuihna khempeuh nuamna hi kim lo a, kahna khempeuh dahna hi kim lo hi. Vantung a tung mite adingin leitung pen hell tawh kibang a, hell sung a tung mite adingin leitung pen vantung bang hi. Mihing in ei bek a man i kisa a, ahi zongin Pasian in kei mawh nei hing a cite deih hi. Hong kiphat ciangin nui pah pekpak kenla, hong kigensiat ciangin gum pah ngeungau ken. Kiphatna zong kigensiatna kipatna hi thei a, kigensiatna zong pahtakna hi thei hi. Mihai 10 in hong muhkhialh sangin mipil khat in hong muhkhialh dahhuai zaw a, mihai 10 in hong phat sangin mipil khat in hong phat uthuai zaw hi. I muan pente mah in hong khem zo pen a, i ngaih pente mah in hong mudah zo pen hi. Pilat mai-ah Jesu thu kisit theih mah bangin pawlpi mite mai-ah siate thu a kisit hun om thei hi. A kamtam pente, nasem pente hileh siate sangah khasum piaktak zaw tampi om ding hi. A mi na muhdah manin a thu nial kenla, a thu na deih loh manin a mi mudah ken. An na duh mah bangin nasep na duh leh na puksi ngei kei ding hi. Gilkial loh nangin an nek a kul mah bangin puksi loh nangin nasep kul hi. Innkuan sungah sila le to om lo ahih manin nasep kituh lo a, i kikhiat laiteng nasep zo le innkuan nuam om thei lo hi. A talkolh khempeuh a pil kim lo hangin a pil khempeuh a talkolh kim hi. Mi i hawmthawh nop le amah sangin sepzawkna le hoihzawkna i neih phot kul hi. Kisawl ciang beka sep pen mi thanuam kici thei lo hi. Pasian gal pen Satan hi a, mihing gal pen mihing mah hi. Thu na langzak le a lang bek mah um pah in. Meigit khat in gam khat a kat theih bangin thopuan sung thu in khua khat siasak thei hi. Na kiangah mi khat hong kigensiat leh a kilem lohna uh leh ama pianzia thei masa in. Pastor khat a lungdam khempeuh tawh a lungdam kim loh hangin a dah khempeuh tawh dahkhawm hi. Zu le va in a gawl sihpih a, mihing in a lungsim sihpih hi. Pasian in lem a sak nak leh a lem lo munte ah zong lem veve hi. Sihna lamdang i sa a, sihna lamdang lo zaw in suahna lamdang zaw tham hi. Natna lamdang i sa a, natna lamdang lo zaw in damna lamdang zaw tham hi. Haina lamdang i sa a, haina lamdang lo zaw in pilna lamdang zaw tham hi. Mi minthangte a sih teh minthang zaw a, mi minsiate a sih ma-in minsia hi. Mi khempeuh khatvei tek kikhem zo a, tua khemna hong kitheih leh khantawn hong ki-um nawn lo hi. Pasian in a tawisan mi khat na nenniam leh Pasian in tawisang veve dinga, nang na mindai ding hi.